Sisyphe décide qu'il jouera son rôle, parce qu'il ne peut pas l'effacer, mais qu'il ne s'y identifiera plus. Il poussera, mais il ne sera plus le jouet. Il souffrira, mais il ne sera plus la victime. Il deviendra témoin. À chaque pas, sa conscience répète « Je ne suis pas ce rocher, je ne suis pas cette peine. Je suis plus profond que ma punition. Je suis relié à un Dieu qui ne punit pas, qui n'humilie pas, qui ne joue pas avec ses créatures comme avec des pions. De loin, tout semble inchangé. Un homme pousse, une pierre tombe, les dieux se rassurent. Ils croient que la leçon tient bon. Ils ne voient pas que, dans le secret d'un cœur humain, leur pouvoir s'est déjà fissuré. Depuis sa montagne, Sisyphe parle à tous ceux qui montent et redescendent sans cesse, épuisés par des tâches répétitives, des peurs anciennes, des rôles usés. Tu n'es pas le rocher que tu portes, tu n'es pas la somme de tes échecs, tu n'es pas la voix qui te juge dans ta tête, tu es ce regard qui commence à se réveiller. Tu es cette part de Dieu qui te voit souffrir et qui, pourtant, reste intacte. Le rocher tombera encore, la montée restera rude. Mais dès que tu vois ce point de conscience en toi, la punition perd son pouvoir absolu. Elle ne définit plus ton essence. Elle devient une épreuve traversée par quelque chose de plus grand. La révolte de Sisyphe n'abat pas la montagne. Elle la dépouille de son prestige. Elle montre que même au plus bas, dans l'absurde le plus total, il reste une chose. La capacité de dire non à l'intérieur, calmement, sans haine ni peur. Les dieux de théâtre continueront peu, être à jouer leur rôle. Mais quelque part, sur une montagne, un homme a compris qu'ils ne sont pas la voix du vrai Dieu, seulement l'écho de peurs humaines. Et parfois, il suffit d'un seul homme qui ouvre les yeux pour qu'un autre, loin de lui, devant sa propre pente, commence à murmurer « Et si moi aussi je n'étais pas né pour ramper ? Et si moi aussi j'avais en moi cette part de Dieu que rien ne peut enchaîner ?» Alors, Sisyphe pousse encore, mais il n'est plus écrasé. Et toi qui l'écoutes, tu peux continuer à monter, à tomber, à recommencer. Mais tu sais désormais qu'au plus profond de ton être existe un lieu que ni les faux dieux, ni la peur, ni la honte ne peuvent atteindre. Ce lieu-là, c'est ta vraie liberté. Et tant que tu te souviens de lui, aucune montagne n'a vraiment gagné.